أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀан хастам бу, салават-салам хуьлда элчанна а, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан асхьабашна а цул тӀаьхьа. ХӀай хьоме йижарий, вежарий! Къуръан тӀехь дийцина ду, тӀаьхьа цхьа нах хир бу аьлла, ламазаш лар ца деш, ламазаш ледарлонаш еш, дегӀан лаамаш кхочушбарна тӀаьхьахӀиттина лелаш. Ткъа уьш ГӀай цӀе йолчу боьран чу кхуьссур болуш бу. И хьахийна ду сийлахь лекха волчу АллахӀан дашехь, Марьям суратехь, 59-чу аятехь. АллахӀа аьлла: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. ТӀаьхьа цхьа нах хир бу, ламазан ледарлонаш еш, дегӀан лаамаш кхочушбарна тӀаьхьахӀиттина, ГӀай цӀе йолчу боьран чу кхуьссур бу уьш. Дика терго еш, ладогӀалахь, имам Ибн Ӏаббас, АллахӀ реза хуьлда цунна, оцу аятан хьокъехь тафсир деш аьлла: тӀаьхьа цхьа нах хир бу, ламазан ледарлонаш еш бохучу Делан дашан маьӀна дац шуна, ламазаш дитина хир бу уьш бохург. Амма царна ледарлонаш еш хир бу бохучун маьӀна шайн хенал ламазаш тӀаьхьатоьттуш хир бу уьш бохург ду. Ткъа бекхам хӀун хир бу царна? Ӏазап муха хир ду церан? Иза-м ламаз деш ву шуна, делахь а шен хенал тӀаьхьатоьтту-кх цо и ламаз. ХӀун хир бу цуьнан бекхам? Цуьнан бекхам ГӀай цӀе йолчу боьран чу кхоссар бу-кх. И ГӀай жоьжахати чуьра боьра бу, шен кӀоргал чӀогӀа кӀорга а йолуш, шен чам Ӏаламат вон болуш. Жоьжахатехь богучу нехан соьланаш а, церан Ӏовраш а шена чу оьхуш болу. Цу тӀе берриге жоьжахатин боьранаш оцу боьранах шаьш лардар Деле доьхуш, доӀанаш деш бу, цуьнан йовхалла чӀогӀа хиларна цунах кхоьруш, оцу ГӀай цӀе йолчу боьран чу кхуьссур бу-кх уьш. ХӀара-м ламаз дан а деш, делахь шен хенахь ца деш волчунна хир долу таӀзар а, хир болу бекхам а бу. СаӀд бин Мусаййиб, АллахӀ реза хуьлда цунна, аьлла: тӀаьхьа цхьа нах хир бу, ламазаш ледарлонаш еш бохучу аятан хьокъехь. Ламазашна ледарлонаш еш бохучун маьӀна дац, дан ца деш дитина хир бу уьш бохург. Цуьнан маьӀна: делкъа ламаз тӀаьхьатоьттуш хир бу уьш малхбуза ламаз хан хиллалц, малхбуза ламаз тӀаьхьатоьттуш хир бу маьркӀажа ламаз хан хиллалц, маьркӀажа ламаз тӀаьхьатоьттуш хир бу пхьуьйра ламаз хан хиллалц, пхьуьйра ламаз тӀаьхьатоьттур ду цара Ӏуьйра ламаз хан хиллалц, Ӏуьйра ламаз тӀаьхьатоьттуш хир бу уьш малх схьакхетталц. Ткъа царна хир болу бекхам бу и, сийлахь везачу АллахӀа оцу аятехь кхайкхийнарг, ГӀай олучу боьран чу кхуьссур бу уьш аьлла. СаӀд бин Ваккъас, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀан элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттинера, сийлахь везачу АллахӀан хӀокху дешнийн чулацамах дерг, ламазаш дечарна жоьжахатара боьра хир бу, шен ламазаш тӀаламе боцучарна бохуш долчу аятан хьокъехь. ТӀаккха АллахӀан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делла цунна: «Я СаӀд, уьш дер бу, шайн ламазаш тӀалам боцурш а, шайн ламазаш церан хенал тӀаьхьатоьттуш берш а. Боьра бу царна. Боьра бохург хӀаллакьхир болуш хилар дӀахаийтар а, ирча Ӏазап лург хилар дӀакхайкхор а, таӀзарца ваӀда яр ду. Дан дезачу хенал ламазаш тӀаьхьатиттинчарна а, ламазаш тилийтинчарна а». Делера салам-маршалла хуьлда вайн элчанна Мухьаммадна а, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан асхьабашна а. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.